dat thing deh on. Mi waan fi have di light bill, yuh know. And mi waan fi have di car every God Almighty day. Man haffi a run up and down pon road a run taxi every day and dis mi haffi undergo. Bev! From morning mi a wait pon di likkle breakfast. Bev! So hold on. Weh yuh a call up mi name so fah? Yuh cyaan wait? Every morning mi get up a di same thing. Weh di problem? Bev. Hold dis. Bev. Nuh call mi. Hold dis. Hold dis. Tek dis. See yuh breakfast deh. Jesus Christ. Jesus Christ wah? A porridge, drinky. Mi understand seh a, no, God. Yuh haffi tek bad things mek laugh. Weh di problem? Bev, yuh mean fi seh mi deh so long and not even likkle porridge yuh cyaan mek? Look how dis look. So wah wrong wid di porridge? Wah wrong wid di porridge? What? Everything yuh find fault a look pon yuh head. Yuh nuh see seh yuh head waan do? Ah, Bev. Yuh deh find fault a di porridge. Wah wrong wid di porridge? Black people cyaan do nothing fi please unu, dat a unu problem. So wi do good, it's a problem. Wi do good, it's a problem. Mi nuh have time fi yuh argument. Every morning a di same thing. A prayers? Bev, just Drink yuh porridge, drink yuh porridge. Just listen to Drink yuh porridge. Mi nuh inna chatting, just drink yuh porridge. But Bev, just listen to mi fi one moment now. Mi understand. God, mi a talk to dis a woman and di woman really walk weh. Look pon dis a weh she expect mi fi eat. Look pon dis. Jesus Christ, not even likkle porridge. Not even likkle, Bev! Mi cyaan a talk to yuh and yuh walk weh, yuh know. Mi cyaan a talk to yuh and yuh walk weh. Mi really tired a dem life yah, yuh know. God know mi tired a dem life yah. Mi tired a dem life yah. Every day wi just haffi a cuss, cuss, cuss like wi a idiot. And mi a talk to yuh and yuh walk weh. Bev! Woman, mi a call yuh. Yes! Mi really nuh know how long mi a go can undergo dem a life yah, yuh know. So hold on, yuh cyaan wait? Mi coming, hold on. Bev, enough fi breakfast. Dat alright. Mi belly full. Mi nuh bother want nothing fi eat. Stop it nice. No, man, mi belly full. Enough a dat. Stop it nice, stop it nice, stop it nice. Yuh quarrel too much. Yuh know mi waan talk, but mi nuh waan argue wid yuh. Yeah, man. Yeah, wi done talk bout dat. Wi done talk bout dat. So, when yuh plan fi tell yuh daughter? Mi understand seh a mi a man, yuh know. And sometime mi haffi tek a lead in terms of talking about certain things. But mi nuh know how wi a go break dat news to her, yuh know. What yuh mean seh yuh nuh know? Mi nuh know, yuh know. How do yuh break a news like dat to somebody? Especially somebody weh wi love and tek care a so long. But she will understand. I mean, mi nuh see no way she a go understand dat, yuh know. So she will be 16 soon. So wi can give her a nice 16 birthday party. By tell her, by telling, by Listen to weh mi a seh now. Yuh fi listen, weh dat yuh nuh listen, yuh fi listen. Listen to weh mi a seh. Wi can give her a nice, 'cause yuh know every teenager look forward to a 16 birthday party. Wi a go give her one a dat, and after, wi just a go explain everything to her. What? Yuh nuh know? No. Mommy! Every morning mi cyaan bother, yuh know. Yuh know how long mi a try sleep and mi cyaan sleep? One bag a nice. Wah unu a talk bout? From when mi hear unu a su, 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 su. Hold on. Why yuh inna yuh size? Yuh nobody deh nah wear di same size shoes, friend. Mommy, mi sorry, but Hey! Yuh voice too loud too. A who yuh a talk to so? Lord, Bev, yuh nuh haffi a talk to her so. No, she need fi know her place. No, yuh nuh haffi talk to her so rough. And dat a fi yuh problem. Yuh nuh haffi talk to her so rough, man. And dat a fi yuh problem. But mi cyaan. Eh! Nobody nah talk to yuh. A nuh fi yuh time yet. Daddy seh something. Alright, just, yuh know Bev style, just put down dis knife. Mi nah put it down if yuh nuh tell him, yuh know. Because mi turn up deh so, yuh know. A bare nice and more. Wah unu a talk bout, yuh know, sitten a hide from mi, yuh know. But, yuh know, so mi feel like because we not hide from mi, yuh know. Talk to your daughter. Yuh see, in due time, we will sit down and talk to yuh. But fi right now, a nuh something fi talk bout. Just put down this inna di kitchen. Gwaan put down this inna di kitchen. Mi waan know wah unu a talk bout. Yuh see, mi haffi go try mek likkle money pon di road, so this back and forth thing, mi nuh have time for it. Just tek dat plate yah and gwaan put inna di kitchen. Mommy! Tek yuh plate, tek yuh plate, tek yuh plate. Daddy, wah unu a talk bout? Bev, don't, Bev. Gi yuh daughter a plate. Hold this. Tek yuh plate, wah unu a talk bout? Mi a go watch yuh. Daddy, a wah? Why? A wah? Mi hear yuh a cuss. A wah this a mommy mek gi yuh? A dat a di thing, yuh know. This a like yuh put down from a long time, Daddy. Yuh see mommy? Yuh see mommy? But tell mi wah unu a talk bout. Nuh worry yuhself. A nuh nothing, here. A nuh nothing fi worry yuhself over. Yuh understand? A nuh nothing fi worry yuhself over. But seh birthday a come up, yuh know. Mi know, that's why mi haffi. Mi go be 16, yuh know, Daddy. Yes, and that's why mi haffi. 16 year old, yuh know. Yeah, mi know. 16, sweet 16. So, hear wah? Yuh see, because yuh a go be 16 and all a dat, that's why yuh see mi a work so hard fi ensure seh mi give yuh a nice birthday. Yeah, mi woulda like, so wah yuh and mommy deh a talk bout? No worry, no, yuh see, we are adult and we have freedom. Cause 16 a come, yeah, sweet 16. Mi know. And we have we own likkle issue we a deal with. So just nuh worry yuhself bout dat, man. Nuh worry yuhself bout it. Nuh worry yuhself bout it. A wah gwaan to, a wah this? But hear wah gwaan. Mi a go tell yuh honest truth. Mommy nah gwaan good. Mi nah fi tell yuh. Mommy nah gwaan good. Wah yuh mean seh yuh mother nah gwaan good? Daddy, memba seh, yuh know, mi a nuh baby anymore. Mi a get old and older. Mi a realize, mi a hear things. Unu might nah tell mi, might nah hear good, but mi a hear things. Look pon this weh mommy seh mek gi yuh. A dog food this yah. Nuh worry yuhself, man. Yuh know seh yuh mother cyaan cook for a long, long time. Mi, although a country, Like mommy tired a yuh. No, although a country, mi Mommy tired a yuh, Daddy. Mommy! Yuh see, please, don't, just relax. Daddy seh. Relax. Come, come, Bev, come, come. Alright, mi a go, yo, Daddy seh, Daddy seh. Mi nuh seh nothing. She just too nuff. Gwaan put down plate. Gwaan go put down di plate. I come back. Gwaan put down. She just too nuff. She just too nuff. Anyways, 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 anyways. Mi mek dem hold on pon di key. Money, every day dem lef out a house and all lef no money fi cook, but yuh waan come back home eat. Things nuh work so. Alright, inna mi pants inna room. Yuh know seh a idiot tek mi forward. So right, so mi a go feed dem. Nuh worry yuhself, man. Mi a work hard pon di road, nuh worry yuhself. But mi a go feed money, man. Just yuh a run taxi, yuh nah come in wid no money, yuh nah no money fi buy no grocery, just deh a waste time. Mi like unu, yuh know, no bwoy, unu haffi get on. Money nah spend nothing. Every day yuh a run taxi. Come talk bout mi cyaan cook. Bloody lucky. It could have been worse. Beaver! Mommy! Come here. Mi a come. Mommy! Yeah. I hear some more if you sit down. What do you? No, because unu a mek too much noise and sitting and mi can't bother. Mi a mek noise. But nah, mi a your problem. I say your father. Daddy seh him a go mek keep party fi mi. But seh mi a 16 now. So, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yuh behave too buzzy. Yeah, man, too fussy bout the party. Sweet 16 a come up, Daddy. Sweet 16 a come up, Mommy. So what happen? I be 16, and dat happen. Your father have money fi keep up? A nuh fi your money. A dat weh yuh love money too much. Yuh a Macka Diamond? Yuh haffi deh behave yuhself fi get party. Pass the car key, yeah. So yuh behave yuhself and everything? Yes. So wah yuh and Daddy a talk bout? Fi wi own a likkle personal business. Unu hide things from mi, yuh know. Wah wi fi deh hide from yuh? Maybe a party unu waan surprise and nuh waan tell mi. Well, I can dat too. Wi nuh hide nothing from yuh. Don't, Daddy. Nuh worry yuhself, man. Wi have surprise. Wi have surprise fi yuh. Nuh worry yuhself, man. Wi have a good surprise fi yuh. But anyway, mi nuh waan stay too long because Come, mi have couple passenger a wait. So tell mommy much money fi get fi dat kind of one. Give mi no money. No money, no money like this. Yeah, dat wid yuh. Seh something now, daddy. Look pon di money weh yuh father give mi fi go put. This all di can gas one. No, just buy two. Yuh what? Just buy two. Yuh nuh haffi buy nothing big. Just buy 2 pound of chicken back and. Mi nuh want no chicken back. Mi nuh want no chicken back. Yuh want chicken back? Daddy seh fi cook and change a plate and fi get money. Yeah, wait. Buy weh dat can buy, and if a nothing, just trust di rest. No, if yuh trust, yuh pay bill, yuh ever buy. A true daddy man, mi go down a shop and di mommy send mi, dem tek back di money mi go fi buy, dem tek it, so when things dem get, a trust it get trust. Trust. Yuh nuh pay bill. Daddy, a true. Hold on, hold on, hold on, relax. Mommy, mi bag up on dat one, seh daddy nuh put something. Yes. Hold on, hold on. When mi did come up, go tell her seh, dem seh a trust, and mi a wonder, dem seh daddy. Oh. Hold on. Yuh a talk bout. Fi seh yuh run taxi. Tapping eyes. Yuh a likkle pickney tapping eyes. Sweet 16, tell him. After last night, tell him seh sweet 16 a come. And left di TV a run, yuh know. Listen to mi, listen to mi now. Mi tell yuh this. Yuh see fi yuh likkle bit a change weh yuh a come in wid, yuh nah do nothing. Light bill a pay, a mi a pay dat. Food a buy inna this, a mi a buy dat. Your money do everything. Contribute money to nothing. Yuh know seh unu ungrateful. Yuh know, unu too ungrateful. A dat wid yuh. Unu too ungrateful. A dat wid yuh. Yuh deh run taxi 5, 6 days a week, so wi nuh see weh money a go. Man, him have woman. Hold on, memba seh a nuh fi mi car, yuh know. Mi think him have woman fi change, time a come in. Memba seh a nuh fi mi car, yuh know. Him lef inna blue shirt, him come back inna green shirt, and as him come inna straight bathroom, a weh yuh a wash off. Oh God, babe. Mi drive up and down whole day and sweaty. Yuh go run a bathroom. Yuh go run a bathroom. I hear mi. Yeah, man, might as well. Big people argue. Mi drive up and down whole day. And yuh mean fi tell mi seh mi sweaty and tired and come in and mi can't, mi nuh fi bathe? Mi fi go down dirty? Listen, I didn't say you're not to take a shower. That's not what I said. Yuh leave inna one blue shirt and yuh come back inna one green one. Yuh mess up yuhself, yeah, baby. Mi sweaty, mi hot, and mi tired, and a corona, mi haffi change mi shirt. Hold on, no, mi hear it. Yuh know seh a idiot yuh tek mi for, all wah a gwaan. All wah a gwaan, a idiot yuh tek mi for. Yuh feel seh mi a di likkle gyal weh yuh can't. Babe, yuh know seh yuh love cuss too much. Yuh love cuss too much. And dat everything yuh seh mi miserable and mi this and mi dat. Yuh enjoy cussing. Yuh enjoy giving mi a reason fi cuss? Yuh cuss too much, man. Yuh can't go one day without cuss. And that's why wi pickney haffi a seh how wi cuss too much. Because wi nah set no example fi her. No, if yuh know him too nuff, and yuh nah tell him seh him too nuff, through yuh pride or yuh heartbeat. Why, mi nuh know, mi nuh know. Yuh just, yuh know what, mi try. Mi just a mek yuh wah, mi just a mek yuh wah. Talk out yuh mouth, mi just a mek yuh wah. Talk, man. Yuh a mek mi go pon di road miserable and fussy. Mi a try fi go work likkle money, yuh know. A better way, mi a try fi mek wi life better, yuh know. Yuh think seh mi enjoy go drive up and down whole day like a madman? And beg people fi drive wid mi? Mi nuh know weh yuh enjoy, yuh know. Mi nuh know weh yuh enjoy. Hey boy, yuh always a mek mi haffi laugh. Yuh right. Mi nuh know weh yuh enjoy fi true. Yuh right fi seh yuh nuh know mi enjoy because mi hardly a get nothing from yuh. Yuh nah perform good. Yuh performance low. Mi nuh have no time a lie down and waste time wid yuh. Babe. Yuh need fi work pon yuh performance. Tek time, talk. Yuh want it. So wi tek time. Yuh feel like seh yuh perform good? Hold on, babe. Babe, hold on. Hold on. If yuh expect seh yuh nah hot up yuhself and nice up yuhself and gwaan like when wi just did deh, yuh feel seh mi fi perform good and yuh nah gi mi no reason fi perform good? Eh? No, this unfair. So yuh a spend yuh money, look pon mi. What yuh do? And a like seh mi nuh sexy and all, but yuh not spending any money. Mi hair fi do, mi nails dem waan do back, yuh nah spend no money. Babe, what mek yuh a go do hair and nail? Yuh a go nowhere? So mi haffi go somewhere fi do mi hair and do mi nails. Yuh seh mi nah hot up inna di place. Now mi seh mi hair waan do, mi nails waan do. Yuh don't want to spend di money. But babe, yuh too mean. Babe, yuh nah go nowhere. When mi a go do hair and nails for? Every time mi tell yuh seh mek wi go out down a Rick's Cafe or down a Italian. So mi can go to Rick's Cafe wid mi head look so? No, but every time mi tell yuh seh. So if yuh go to Rick's Cafe, how mi a go wid mi head? Look pon mi head. Yuh must can find one a yuh old wig or something. Wig, yuh did buy wig? Yuh buy wig? No, but mi know seh yuh have nuff round a room dem can throw pon yuh head. But listen mi a seh. Yuh know seh yuh a dirty man. Yuh a one dirty man. And when yuh find out seh mi a dirty man? Late. Unu come in nice and all these things, and then when time unu A matter of fact, stick a pin. Stick a pin. When mi come a country, come tek yuh from yuh mama yard. nothing. Listen to mi now, so mi can cook, mi can clean, mi can wash, but still deh wid mi fi how long? Yuh see mi daughter big 16. I just seh go bed, mi feel like No, no, that mean seh yuh a dirty man. No, mi feel like yuh No, that mean, mi tell yuh. That's how mi feel. Look pon yuh, look pon yuh head. Look pon yuh. Take a good look at Babe, mi a Rasta, wah yuh expect? Yuh nuh give no buzz. Mi a Rasta, wah yuh expect? Wah yuh expect? That nuh Rasta, that a bubble dread. Eh? Yuh nuh give no form a buzz, so wah mi woulda tell yuh? Yuh nuh have no money. Taxi yuh a run in and come in, not even 5,000 yuh a come in wid. Yuh head look like a mop. A that mi waan know wah yuh tie mi for. Yuh know what time? Mi not even have a good day, so yeah, man. How much time what? Mi not even have good, mi not even, yuh know what, mi give yuh one likkle hug up, mi a go yah, man. Mi gone yah, man, mi gone. Later, later. Just cook something fi mi, later. Oh boy, men nowadays. Jah Jah God. Ah, likkle girl! Biba! Biba! Mommy, mi a come! No, man, now where you coming from? Come, mi waan yuh go a shop. This a, listen to me. Mi cyaan bother, yuh know, mi cyaan bother. No, yuh waan beat mi, grab mi up inna mi chest. Grab mi up inna mi chest if mi nuh gi yuh di money. Yuh deh go beat mi. Wah yuh cyaan bother wid? Daddy seh mi fi get money. Yuh father lef money fi yuh get outta dis, look pon it. But yeah. When yuh go a shop, yuh buy chicken back outta dis. Yuh know seh chicken back bony. Yuh buy rice outta dis. Yuh buy oil. Yuh buy onion, yuh buy seasoning and everything. Change lef outta dis yuh get outta it, Biba. Yeah, mi Yuh know seh yuh nuh use yuh understanding and yuh a run bout yuh a 16 and wi a hide things from yuh. There's chicks and change in the matches box. So mi a give yuh di money and yuh go a shop. Mi a go inna di kitchen, mi a go wash up di dishes dem. Alright, man. Wah yuh seh again fi buy? Wah dem fi buy again? Mommy, wah yuh seh fi buy? Wait, wait. Yuh need fi go put on clothes. Yuh cyaan go pon di road inna dat likkle batty right deh. Cause look like a man Yuh nuh short, mi go see. Or a man yuh waan fi see. Mommy, mi nuh waan no man. A so. Man, a so mi see how daddy dirty at and wah mi a do wid man, mommy? A so yuh seh. Daddy dirty. Yuh nuh waan no man? No, mi know seh mi a go be 16, but mi nuh waan no man. But mi just glad seh mi a go be 16, fi nuh keep mi sweet 16, but mi nuh waan no man. Yuh nuh waan no man, mommy, no man. So, chicken back, rice. Wah again yuh seh? Cause Mi a go write it pon a piece a paper gi yuh. Alright, go and write it. Come on, get it, cause mi a go a school, if yuh want message, yuh can carry. Write it pon paper. Him seh buy three, mi buy two. Him seh buy one, mi buy a half. Come now, mommy, man, hurry up, mommy. So I get up, so I get up to go pon di road now. Daddy gone pon di road. Mi have something fi tell yuh if yuh tell mi something weh unu did a whisper bout. Bout daddy. Your daddy a talk private business. Dem nuh waan hear my sister, mi waan tell bout daddy, mommy. Weh yuh have to tell mi seh bout daddy? I will tell yuh when I talk bout first. So yuh know, mommy, man, it's gonna get hot, yuh know. Yuh a bribe mi. Yuh behave like yuh waan bribe mi. So girl, so mi a come, hold on. Right, mommy, come. What I want chicken back again? Three or two? A 3 pound, 4 pound one. Four. Four how much one? I no more want phone and mi, and I stop see out a dem money, mi seh, mi gosh, put back di 100 and put it deh so. How much a deh so now? Alright, Biba. I mean, see paper. Yuh need to change yuh clothes and go pon di road and see paper. She nuh sharp, man. She cyaan pull mi down. Wait. Remember seh mi a 16 now. Yuh nuh 16 yet. Talk up. Soon. I mek yuh short di money already. Yuh nuh short. Watch out. Oh, yeah, so. Here, go on a shop. Alright. Alright, seh 3 pound a chicken back and sitting, man. Yeah. Mi a go look for? Mi a beg likkle water. Likkle water yuh a beg mi? Beg likkle water deh, please. Well, a go get likkle water fi yuh, yeah. So what happen? We just deh. A easy. Everything alright? Why, so far so good, yuh know. So far so good. And your place look good though, clean and everything. Yes, clean and nice. So what, mi know seh mi live with man and all these things. So just show mi a big part and the style. It's when you drive out. It's when you drive out. My daughter gone a shop though, she You know, kids always hang a little bit longer than No, she just want to hang pon the street. Unless we done road away. You know, come back right now. Maybe next 10 or 15 must reach back. Boy, your water cool and nice though. Mi seh, so what? Yuh look nice though, and mi just see yuh. Well, I'm just there on the work and I watch you walk across the road. I watch you like how God watch the children. Sit down, sit down. Yuh look tired though. Ah, boy. Come here, sweat. So yuh eat already? So far, so good. I can help mi dry off some of my sweat dem, so. No problem, yeah, baby. No problem. God, I love come round here, see, girl. I know yuh have to take time talk though. 'Cause mi nuh know if mi daughter come and mi nuh want him suspect nothing, yuh know. Boy, mi love your place. Your place nice. Nice and clean fi true. Nice and clean. Boy, mi want take away from your man still, yuh know. Yuh know that can't go on, yuh know. A woman miserable, yuh know. Boy, every morning him quarrel. But this and that and that and this. Yuh see, mi like bout yuh, yuh always nuh cheat a man. Yuh are a real woman, yuh know, wi take care of man. And mi come in. Yes, yes, people. So yuh never walk on the back, girl. Yuh can't come talk open the door right now. Hi. What a man! Hi, ma'am. Hello, Maya. So want mi come get some cool, cool water. Oh. So hold on, what keep yuh so long? Mi go over shop and dem never have none over Larry. It came back, so mi go back over the road to go see, go get some money. But everything, I want money spending go to one. Alright, alright, alright. Like that hot rice in your mouth. Go put on the bag. Put on the bag. What a man? No, go put on the bag. What a man. Hi. You alright? So yeah, when yuh come, no water never did deh. Pipe gone. I want to be a little girl, I want to be a little girl. I want to give water. Eat chicken now. What mi do with the chicken, mommy? Eh? What mi do with the chicken? Put in a water, put in a water. Put in a water, yuh hear? Yuh nah come no fun about it, mi nah cook, yuh know. What yuh seh? Mi seh come cook. Are you a go cook? What yuh mean seh yuh nah cook? Mi nah cook, man. So what I wanna move some. Yuh seh what go away? No, no, so to come. Thanks for the water, yuh hear? Alright, later. Later. Bye. Tell over next door, so nah, take no. Alright, I will. Alright. What a man. Yes. Yeah, go. Yuh go back and work now, she want some water. Okay, okay. Bye. Bye. Make sure yuh cook your food good, yuh hear? And mommy, I go cook. Alright, mommy, later. Alright, later, Waka man. See you around. Yeah, man. So come. What yuh seh? Tell daddy seh what? Tell daddy. Yuh never catch mi at the house, so what yuh tell daddy? What yuh tell daddy? Waka man a inna house. Him a coulda give Waka man the water out a door. No, yuh know seh that with yuh. And that with yuh. That, who want to give him the water out a door? Him come, him beg fi water, give mi water, him gwaan. No, and that with yuh, I know seh yuh street straight. Well, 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 well. Well, well, well. Yuh have to tell mi. Talk to mi. What happen? What happen, girl? Talk to mi, nuh be weh yuh be like yuh shy. Tell mi weh yuh can confide in yuh mother. What happen? Mi go down the road. So go a shop, I see shop go and money for the pick mi some. And boy, boy like mi. Yuh seh mi nuh want no man. I want to tell him seh, from mi see yuh, yuh giddy up and a gwaan, I want to tell him seh, come sit down. Mi did young one time too, yuh know. Mi tell yuh seh mi nuh want no man, and him a gwaan. Mi nah smile, yuh know, mi nah smile. Mi nah really like him, but yuh know, but mi nuh want him. Him look like a one rough boy. And next thing too, yuh nuh hear. Mi tell yuh fi put on clothes go pon the road. Look weh yuh go pon the road. Actually ride up, ask Waka man inna pass him and way down him pull go. Mi fi ask Waka man, that means Waka man see yuh when yuh talk. Then mi pass Waka man and Waka man see mi. Maybe because mi gone a shop, him come here come beg water. Mi nuh know, mi just a seh. Yuh always a seh things like that. But anyway, watch out, never put the meat inna yuh water, mi a come. That's not what mi tell yuh. How yuh mind feel seh yuh can use a likkle crayfish bait pon people? Bwoy, yuh go do di road and bwoy a gi yuh number. So yuh nah And mi never like it. Mi not cooking. Weh yuh feel seh yuh deh yah fah? What's all that? People hurry up and come talk to mi now, girl. Come tell mi wah happen. Mi nuh like how yuh go. Come tell mi wah happen wid di bwoy. Come. Mi nuh like di bwoy, but mi nuh know. Yuh nuh like him and yuh a smile so? So mi get a boyfriend? No, yuh nuh really ready fi boyfriend yet. But listen to what Sweet 16. 16. Mek mi tell yuh something. Yuh see man, man nah run weh. Mi know. Mi nuh seh yuh cyaan have yuh likkle friend weh text up pon yuh phone and nuh talk. Nah, no phone, I nuh buy him no phone. Listen to mi, listen to mi. Yuh nuh know. Mi nuh waan buy. See, mi nuh have boyfriend because mi go down di road and mi nuh know if mi go back down di road, mi a go see back di bwoy again. Mi nah have no phone, mi nah have no boyfriend. Just ask mi if mi have boyfriend. So look how much time I borrow mi phone. Play game. Yuh borrow mi phone, play game. Mi nuh know. Yuh nuh know. Mi know mi cyaan tek mi fi either, but hear mi a seh. Listen, mi have boyfriend. No, yuh ready fi no boy. Yuh like di guy? Yuh know one way, him look rough though, but Him look rough though. Mi friend have boyfriend, yuh know, so. So yuh want boyfriend too? Not really, but how daddy and yuh? Listen to weh mi deh seh, puss and dog nah have di same luck. Yuh might be 16 next week, yes, but yuh nuh ready fi no boyfriend yet. Man nah run weh. Somebody likkle bwoy just So mi cyaan talk to yuh. Listen to weh mi a seh, 'cause yabba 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 cyaan hot rice inna yuh mouth. A wah happen to yuh? Mi cyaan bother wid dis, yeah, man. Mi cyaan bother wid dis. Diva! Mommy! No, sir! It come like seh yuh start smell yuhself, yuh piss start bun grass. No, Diva, come here! No, Diva, come here, Diva, come here, come here, come. Mommy, mi nuh seh nothing, yuh know. So weh yuh a stand up, yuh fi done a behave so? Mi eat wid it go. Like yuh hot rice inna yuh mouth. Listen to weh mi a seh to yuh now. Mi nuh have no boyfriend, mi never seh, hey! Lower yuh voice. Mi nuh yuh father. And mi fi grab yuh up inna yuh chest. And let mi tell yuh, this Waka man come inna house. I don't business what yuh wanna tell yuh father about Waka man, 'cause Waka man nuh do anything. Woman. Listen to all mi have fi seh. That's all yuh need fi do. Yuh bag a yege, yege, yege nah work. Yuh fi listen. All mi a seh, yuh may be 16 next week. Mi understand dat. But dis boyfriend ting, it nah run weh. Mi know seh yuh may see di bwoy, di bwoy look nice. Nice, nice shoes, him nice shorts, him nice shirt. Watch yah. Yeah, him have a nice watch, yuh know. Nice Movado watch too. Ketch yuh kin a fire. Yeah, that's all. See him stand up beside nice car deh now. No, mi nuh lef him drive, but mi see some bwoy over deh so wid car, mi nuh lef him drive. I know mi man. But yuh like him. Di bwoy tell mi seh him like him. Him ketch yuh eye, him ketch yuh eye, and dat mi a seh. Him complexion. Fair and nice. Nice. Browner dan yah so, mi and yuh. No, yuh like brown kind. Not really, but him nice and him buzzy. Nah, I mean. Alright, hear mi. So mi can ask yuh something then? Go on. Secret between mi and yuh. Mi can have boyfriend? Yes or no? Then mi a go tell daddy seh Waka man come here. Yuh nuh tell yuh father seh Waka man come here. So yuh can't just come here? Yuh nah listen to weh mi a seh. If yuh listen to weh mi a seh, yuh understand weh mi a seh. All mi a seh to yuh seh, these young boys out a road nowadays nuh want nobody. But mommy, eventually mi a go have somebody, mommy. Eventually. Just because daddy nuh want yuh, yuh think seh bwoy nah go want mi? So yuh go. Mi tired a it now. Mi a be 16 next week and I shall have a boyfriend the other week. So yuh go 16 next week and the other week yuh find a man. A one ting, yuh know, people, mi nah argue wid yuh, yuh know. So if yuh waan go out deh go run down man, a fi yuh business. But hear wah, so yuh nuh find a man, you're gonna pack your things and you're going to leave. Then mi a leave now. Gwaan, Biba, gwaan, come out. Gwaan, Biba. Gwaan, come out. Oh, Tala. Di door deh deh so, yuh know, so mi nah stop yuh, no, mummy. Mummy, mummy, like mi deh stop yuh, mi nah stop yuh. Yuh want man, yuh go out, go ketch yuh man. Mummy, mi nuh fi a gwaan. So a one likkle joke mi deh a. Joke yuh deh a. Joke yuh deh a mek di bag inna yuh hand. Di bag inna mi hand? No, man, mi did just ups. Because to yuh a gwaan wid mi. Done. Yuh nuh bother love mi again. Yuh nuh love yuh one gyal. Mi love yuh, but yuh nuh hear. So, wah happen while ago? No, no, but yuh party still a go keep fi mi. Mummy. Yes, baby, di party still a go keep. So mi can invite over Roshana? Roshana? Roshana, Roshana. Roshana, Roshana. Yes, yuh can invite over Roshana. But yuh haffi go call her mother fi mek her mother know. Not a problem. I'll go ahead and give her mother a call. Right. She's going to spend the night? Yes, she will spend the night. When is she going to leave? Just, no, about one, two night, three night. Just mek yuh daddy mek, because wah mi a get fi win yuh and place. Yuh see yuh father give money, money, yuh play talk about. Mi know yuh have money, yuh know. Mi know yuh have money. Yuh save daddy money and waka man must be, mi nuh know, just a seh. Yuh a laugh, yuh know, something gwaan. Anyways, yuh get money from waka man. Mi nah go tell daddy no. Yuh see waka man give mi money? Mi nuh know, mi just a seh. Yuh see waka man give mi money? All di man come do a come beg some water. But anyway, mi nuh busy wid dat. Roshana come over. Fine. Yuh more yuh do. Yuh friend a come over, yuh go inna di kitchen and yuh prepare yuh food and mi a call her mother. Alright, mommy. Not a problem. So, mommy, mommy, yeah. Waka man a sleep over too. Waka wah? Waka man. Bredda, mi haffi have blouse and skirt, mek sure seh everything a Yo, yo. Tell yuh seh mama pregnant again, yuh know. Well, mi know yuh seh, but yuh cyaan really lef fi beer pon dis side, bredda, 'cause sorry, sorry, sorry. Wid dem wet ting deh, a problem wid Bev, yuh know, bredda. Yeah, a problem wid Bev and I seh. That's why dem miserable life place, yuh know. Yo, tek time talk, she asleep. Oh, oh, sorry. Oh, mi did a seh, bredda, yuh know seh mama pregnant again. Seven dat, yuh know. Yeah, gwaan good, yuh know. Yeah, man. I just, di blouse and skirt taxi ting, yuh know, bredda. But taxi friggin ting, yuh know, mi haffi a go back down so, Transport Authority and all dem foolishness deh. That's a, yo, that's how it go, bredda. Yuh know, see, yuh know di taxi ting set already. We haffi just live by dem rule and just go and eat a piece of food, yuh see it? Well, so I go. Go in likkle more, go strap up mama and ting, yuh know, 'cause yuh done know seh, oh, yeah. 'Cause dem seh if yuh have sex all when dem pregnant, yuh know, belly nuh start show too tough yet, so. So I go on a place. Memba seh, yo, too waan chat bout it still, but it did a ting, yuh know. Yo, bwoy, mi wish mi coulda boast like yuh, I swear. Mi nuh know wah a gwaan, bredda, I swear, 'cause it's like, mi nuh know if a feelings mi a lose fi Bev or, but I want to hear, if a feelings mi a lose fi her, or wah happen, mi just nah get dat type of energy deh weh mi want. It's like, yo, right, yuh know, bredda, yo, mi nuh know wah fi do, yo, man. Yeah, mi a tell yuh wah a gwaan, man. Yuh a joke. What kind of lose feeling? No disrespect still, but yuh woman cock up, yuh know, bredda. Let mi tell yuh wah fi do, man. Yuh hear wah yuh a go do? 'Cause that's how we do it at we place. More time yuh haffi spice up di ting, yuh know, put on likkle blindfold and di whip and ting dem, man. And handcuff and this something, yuh know, bredda. Yuh know di ting, man. Woman cock up, man, yuh talk seh. Alright, man. Yo, mi nuh want yuh to a pre mi woman still, bredda, 'cause mi hear yuh a repeat, repeat dat something too much still, yuh know. But so, let mi ask yuh a question. Big man, a long time mi a yah, pa. Yuh think mi woulda really pre yuh woman, Papa? But on a big man level. Mi a bredrin still, mi nuh know. Mi nuh know, yeah, mi nuh know. Mi nah too really go deh. Alright, mi ask yuh one question. Di woman nuh look good? Yeah, what yuh mean? She look good, yes. Mi nuh know, mi nuh know. Maybe we deh too long, bredda. Maybe a dat. Nah, man, yuh haffi spice up di ting, Papa. And yuh know seh other day fi mi woman, yuh know, yuh almost cross di line, yuh know, 'cause yuh mention dat likkle something deh to mi. And mi a seh, "Man, no, sir. Nobody will do this in there." Yuh see? But di ting haffi spice up. Di ting haffi spice up. Yuh see, but yuh nuh want too, too go. But yuh can get some whip and some whipped cream and chocolate and then something dem. I don't want to, man. Probably mi haffi go try some of dis still, but. But differently still. But yuh want ask about though. Yo. Mi nuh, yo, mi nuh want cross no line still, yuh know, bredda, but Jah know, star. Di adoption ting, bredda. Yuh know seh mi a try fi figure out how mi really a go tell Biba. Mi and Bev discuss and wi seh, alright, maybe after our Sweet 16 party, wi will reason wid her and mek she know. Yuh see mi? Dat a di whole plan. Bwoy, yuh know seh as I mention dat still, a probably all dat a affect her fi bedroom, yuh know, Cooper. Heap a stress weh yuh have pon yuh head wid dem sitten deh, yuh know. Probably a dat, and den fi mek top it off, almost every day wi a cuss cuss. And it's like, it a drain mi energy, bredda, fi a cuss, den go out, go run taxi, and den come back, and den di Biba deh pon mi mind again fi know seh wi a go tell her dat. It's like, it's too much. Yuh nah chat nothing a road? No, see, mi a one burner still, yuh know. A dat a whole thing. Wah happen to dis sad man yah, man? Yo, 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 mi nuh know. Yo, from what? Yuh know seh as mi come in, a likkle Cathy a message mi, yuh know, mi pick her up at a bus park, yuh know. From Mobay deh she come from. Man seh she well want di general, yuh see mi? Yo, mi waan tek time. Yo, mi nuh waan yuh too talk bout dem something deh so still, yuh know, because yuh know seh mi nuh waan Bev feel like seh mi and yuh a di same thing, yuh know. Ah, man, but differently still. I nuh feel like, yo, mi and yuh out a road, Cooper. Yuh waan tell mi seh not even one night woman dem step to yuh? Yeah, taxi mi a run, so yuh done know seh woman always a go try, but yo, yo, a dat, yuh know dem seh happen to good guys. My yard nice, yuh know. And mi a chop a road same way. No business. Mi cyaan do like a yuh, bredda. Eight pickney, eight pickney. Mi cyaan do like a yuh. Yuh a go hard. Alright, watch out now. One thing mi can tell yuh. Jamaica love Bob Marley. Much pickney yuh have. Right now yuh have pickney weh nuh even know bout and love him same way, so. True. Yuh can go and chat, yuh see mi? I would even mind put all five more in deh. Right now, mi haffi go lef dat deh room deh alone, 'cause yuh a mash it a go mash up. Yo, mi not even try indulge dat deh now, yuh know, 'cause yuh see dem sitting deh, dem thing deh contribute to poverty still, no, but mi nah too stress dat still. Hold on, hold on, hold on. Bread, bwoy, yo, sometimes I seh, son, none a wi hungry. A beer wi deh a, I think tek one fi sip out a beer. A beer wi deh a drink, yuh know, what kinda hungry yuh a talk bout? Kinda hungry yuh a talk bout? Nobody hungry? Alright, watch out now, now. How much yuh have? Yuh want adopted, yuh know. I know dis thing, yuh know. Yuh want adopted. I mean, hold on, hold on, hold on, hold on. Hold on, 'cause yuh a go talk bout poverty and all dem sitting deh. Mi a show yuh fi a chop a road, see? Yuh have one deh adopted, yuh afraid fi tell him. Mi have seven yah now. Yuh see mi, and mi still a chop a road and yard good. Mi woman nah complain, yuh know. Hey, mek mi tell yuh something. One time I didn't even wait. Mi just a line out all some $100 line come straight to di bed. When yuh reach pon di bed, a couple $5,000 bill did deh, man. Mama ready. Why? Yuh haffi spice it up, Cooper. Mi nuh know weh yuh a go and do fi yuh yard, yuh know. Yuh nah think bout nothing. Right now, right now, I feel like yuh a give her bun. Man, man, I feel like mi a give him no bun. I haffi spice it up. Why yuh a go with too much sitting over fi yuh yard? Nah, man. Yuh definitely a go with too much sitting. Fi yuh yard a one real ramping shop. So a so yuh go. Yuh think wi deh yah fi ever? Yuh haffi have fun inna life, bredda. I want to adjust di likkle, bring up di likkle eating argument one day. So mi haffi tell her, seh, no, mama. Yuh see mi, I just draw a line, yuh see mi? Yeah, but, yo, mi didn't even too, too tarry wid it too, too long, yuh know. Yo, do weh yuh haffi do, man. Do weh yuh haffi do. Fine thing, just. Do dat as I go strike up dat one yah before. Yeah, watch out, look out, look out, look out. Find dem, mi find her. I wish it deh. Bwoy, yuh a gwaan wid a bag a things, yuh know. But yo, do weh yuh haffi do. Do weh yuh haffi do, yeah, man. Yo, so wi link, yuh see mi? Yeah, man, look, yeah, man, man. Alright. Yo, bro, man. Yeah, man, look more. No, man, mi done wid di road fi tonight, man. A morning, man, a morning. Alright. Might get tonight. Bev! Bev! What if I drop asleep? She drop asleep. Bev! Jesus Christ. Bev! Tell mi seh I drop asleep, di poor man drop asleep. I'm ready fi likkle sitting tonight, yuh know. Jah Jah, mi haffi wake her up inna di night, yeah. want? Look from when mi nuh do nothing. Eh? Look from when mi a drive up and down, yuh seh mi a last 2 minute, and mi a try pep up mi likkle self, yuh know, and one likkle sitten inna di night, and mi a wake yuh up and mi cyaan get it. Yuh ask mi weh mi want. So, yuh drunk? Cause yuh think a beer. Bev, mi drink one likkle beer, mi and mi friend. One likkle beer mi and him drink. And yuh a tell mi seh mi drink too much? So yuh think a beer, so a one beer yuh drink? Bev, a one beer mi drink. Every time yuh go out and yuh drink, yuh come in deh horny, seh yuh come talk bout fi wake up. Bev, think bout it. Think bout it. Mi want likkle sex and mi haffi quarrel first before mi get it. Eh? And night, and mi can know seh neighbour dem coulda all a, and di likkle, and people coulda all a hear wi a cuss over sex. Jesus Christ, man. Alright, alright. Come mi gi yuh, please. Come mi gi yuh. Yuh want something? Come mi gi yuh some. Yuh want some? Sure. Come mi gi yuh some. Come. A go like yuh nuh want it. Yeah, behave like yuh nuh want it. Come on. Alright then, yes. Bend over here so, bend over. Yeah, man, bend over. Yes, babe, yes. Yes, yeah. Hush, babe, mi nuh mean fi lick yuh so hard. Hush, hush. Jesus Christ, hush, hush, hush. Mi nuh mean fi lick yuh so hard. No, babe, mi nuh mean. So, wait, wait, wait. Hold on, man, hold on, hold on. Di fuck yuh stop, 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 stop. True yuh something nuh turn up? Eh? Listen, tek time, tek time. Remember seh people a sleep. Tek time, tek time. Yuh something nuh stand up. Nuh lick mi fi mek no noise. No, babe, mi nuh. Yuh know what? Carry this here, man. Yo. Jesus Christ. Ah, why just. Bev, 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 a full time now, yeah, man. Full time now for? Fi yuh stop behave so, look how long wi deh together. Eh? Yuh a gwaan like yuh nuh used to mi. A nuh mi a behave like seh. Siddung yah so, man. Siddung yah so. A nuh mi a gwaan like seh mi nuh used to yuh, but listen to mi, it nuh mek no sense mi a go do something wid yuh and yuh a enjoy and mi nah enjoy. It mek sense? First thing, yuh drink too much rum and beer, so yuh something soft, it nah turn up tiff, tiff, tiff. Yuh understand mi? So all around yuh, Babe, yuh nuh haffi a shame mi so, yuh know. Listen to mi, a nuh shame mi a shame, mi a talk to yuh. Mi a tell yuh wah wrong so yuh can fix it. Yuh understand wah mi a seh? Mi understand wah yuh a seh. Mi understand wah yuh a seh, big man, let mi ask yuh something. When yuh did a push in mi a while ago, yuh never feel it seh it soft? Ask mi, ask yuh yes or no. Yuh never feel it? Mi nuh know fi answer yuh so, yuh know, babe. Mi nuh know fi answer yuh. Yo, mi nuh know fi answer yuh so, yuh know. Mi nuh know, 'cause yuh mek mi feel bad, man. Alright, sorry, mi never mean fi yuh feel no way or anything, but mi just a tell yuh, cut down. Yuh see yuh friend weh deh gi deh a beer dem fi drink, it nuh mean yuh no good. Truth and fact. It nuh mek no sense yuh have a woman a yard and yuh a come in from. But Bev, Bev, maybe a nuh mi a di problem, yuh know. Maybe a nuh mi a di problem. Maybe a yuh a di problem. So yuh nuh attractive to mi. Mi never seh dat, yuh know, Bev. Mi never seh dat. So wah yuh a try fi seh then? Mi nah really try fi seh nothing. If yuh something like dat, dat mean seh a mi a di problem. No, yuh know. No, no. No, no. Maybe a true wi a do it and wi never do likkle foreplay. Well, not, mi mean foreplay, but I mean, wi nuh touch up likkle bit and get inna di mood likkle. Maybe a dat, because mi a still have on mi pants and mi boots dem. Hormones, hormones kick in and a mind start fi wonder. Yes, getting romance mi likkle bit, man. Tek off mi pants, tek off mi shoes. How mi a get romance and same thing? Mi nuh know, mi nuh know what more. Alright, yuh know what mi a go do, Bev? Mi a go try see if mi can get likkle sitten, likkle sitten mix up and drink yah, man. Dat mi a go try fi do, see if mi can get likkle mix up. Or maybe yuh coulda try something different. Yuh know mi a seh? Maybe yuh coulda try likkle sitten different. Come to mi straight. Mi nuh know fi seh it, Bev. Yuh coulda try something. Yuh know, something weh di young people deh a do, yuh know mi a seh. Young people a do. Bev, stop gwaan like dat. Yuh nuh know mi a talk bout. Yuh cyaan manage nothing. So if mi decide seh mi go gi yuh a steady back as yuh cyaan manage it, 'cause yuh would not turn up. A nuh dat mi a talk bout, Bev. What young people a do, yuh do it. Mi nah talk bout mi. Mi nah talk bout mi, Bev. Mi a talk bout yuh. Oh, yuh a talk bout mi? Yes. So what about yuh? Done deh so nah work. So yuh deh go do what di young people dem a do. Bwoy, Bev, mi nuh know, mi nuh know bout dat, mi nuh know bout dat part deh, yuh know, Bev. Mi nuh know bout dem something deh, yuh know. Mi nuh know bout dem something deh. Mi nuh know bout dat. Look at yuh, weh yuh want twizzle? And yuh deh go and talk. Look at yuh, look at yuh. Yuh don't know bout dem something deh. Yuh don't know bout dem something deh. Nuh worry yuhself bout weh yuh name. Yuh deh go try. No, mi nuh deh pon dat, yuh know, Bev. Mi a tell yuh di truth. But if yuh want, if yuh seh if yuh want anything, yuh haffi go out a road fi dat part deh. If yuh do what? Mi seh, mi seh, if yuh want what young people a do, yuh haffi go out a road fi dat part deh. Mi nuh understand what dat mean. But yuh haffi gi mi permission fi go out a road? Yuh want twizzle? Yuh haffi go out a road fi get twizzle, 'cause mi nah do it. Mi never know seh a so yuh name. Twizzle. Yuh nuh drive taxi? Yuh know, yuh deh go. Mi nuh talk bout dem sitten inna mi taxi, yuh know. Mi know, mi know. A tell yuh di truth, mi nuh talk bout dem sitten inna mi taxi. Mi realize yuh nuh do nothing at all. Mi nah gwaan like innocent, but mi nuh know bout dem sitten deh. Mi nuh know bout dem sitten deh. So what yuh plan fi do? Bout what? Oh, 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 oh. Mi a go see if mi get likkle blend up or something, man. Mi a link mi bredrin. So yuh accept di fact seh yuh have a problem? Mi nah seh a problem, Bev. Mi nah seh a problem, but mi nah seh a problem. A nuh really problem, but yeah, a nuh problem, but yeah. A what time now? 'Cause we cyaan bother inna late night a cuss over foolishness, yuh know. Although a nuh really cuss, we a cuss still. Or, yuh know, mi a think bout, or mi coulda just buy all one vibrator or something, yuh know. Yuh know what mi a seh? So yuh a go buy one vibrator? Yeah, mi coulda buy one vibrator. Yuh buy mi one vibrator? Yeah, or one. Oh, so yuh nah one wid yuh, nuh want mi go out a road, yuh buy mi. No, mi a talk bout like fi get inna di mood, yuh know mi a seh? So why yuh seh yuh deh go buy mi a vibrator fi get mi inna di mood, and when yuh tek out di vibrator, yuh fi go in, yuh cyaan go in 'cause yuh soft? Mi a go link mi bredrin, man, mek him gi mi likkle blend up. Yuh see, bredrin, yuh a gi yuh beer. No, a mi bredrin and we just a hold a vibes and him just buy two beer and carry come, but mi a seh, mi a seh, we coulda get likkle blend up, likkle juice, and see if dat will work. Yuh understand? Dat mi a talk. But mek we go back, go try likkle sitten, man. Mek we go back. Or even go sleep. Mi nuh know. Mi nuh know. Mek we go try sitten. Mek we go try sitten. Maybe dis a time yah wi work out. Mek we go try sitten. Or if it nuh work out, we just go sleep. A just so it go, Bev. Sleep, and maybe one next day, we try back likkle something. But di thing with it is, yuh always a come in a late night when yuh know seh people deh here and want do certain things. Yeah, but we can. Yuh deh pon di road, yuh know seh yuh can lef off a road a one 15 minute. Yeah, mi understand now, babe, but yuh see a lot a, a whole heap a time, we nuh really talk bout things now dat we do, we do more cussing more dan talk. Maybe if we talk likkle more bout certain things, maybe we just know seh, alright, dis a weh mi can do and dat a weh mi can do. But we nuh talk, we cuss. Dat a weh we do mostly, we cuss mostly. We cuss, a just dat a di problem. Mi think we cuss too much. And look how long we deh together and we not even married. All dem a sitten yah a foolishness. Yuh nuh want married to mi. Yuh tell mi dis morning seh look at mi. Mi just seh look pon Mi never mean dat. A just because we just Mi cyaan cook, mi cyaan clean, mi cyaan wash. So weh yuh deh go married to mi for? Apart from di fact dat yuh cyaan cook and clean and dem sitten, mi still love yuh. Yuh know mi a seh mi still love yuh. A long time wi a chat together. Before mi start run likkle taxi and sitten when a one underpants mi have. And one dirty old slippers, a long time wi a chat. So mi respect yuh fi all dem deh time deh weh yuh stick around wid mi. Yuh get mi? It's just that yuh done know sometime things just rough, but a just so it go. Yuh a good woman regardless yuh cyaan cook and do nothing. And a nuh really diss mi a diss yuh or nothing. Yuh understand? Ah, babe. Though wi nuh do nothing still, man. Mi still, mi feel hot, man. Mi cyaan go like a bathe or sitten. Mi soon come back, babe. Mi just want, mi wash off and come back, yeah, man. Mi soon come back. Don't move. Yuh soft body, but yuh want some, want some a wah? Yes, mi waste time, yeah. Why nah gwaan good? Biba! Biba! Daddy! Mi a minute deh. Mi a come. Yeah. So, morning. It's alright, sir. Mommy deh. Normally, yeah, mommy deh, yeah, so mommy deh. She asleep. So yuh get some eat already? Or di soak porridge put down fi yuh? No, when mi go pon road, mi eat something. How about inna box? Yuh buy fi mommy. A surprise dem, surprise dem. Relax, man. Chop. A surprise dem, surprise. Mi have a surprise fi yuh. Early birthday gift. What is? Early birthday gift, a phone. What is name? Phone. Phone? Yuh know. Hug up yuh daddy. Of course. Of course. Yuh know what mi want phone, daddy. How yuh work? Don't worry about that. Yuh can figure it out after, but mi just get yuh a early birthday gift and thanks. Mi know yuh love money, so mi a give yuh one. Give mi, 'cause mi nah mek mommy know. Yuh want likkle something. A nuh nothing much, but yuh can buy ice cream. So mommy know what I give her, right? No, sir, but she will find out anyhow. Yuh know, just surprise. A surprise fi yuh. Frequent, daddy, frequent. Yeah, man. Yes, yes, yes. Yeah. So enjoy yuhself wid yuh phone and wi a mek sure seh yuh get a nice birthday party. Yeah, 'cause mi a go forget tell about di party, mi seh mi a 16 next week. Yeah, mi understand that. Yuh nuh haffi too stress pon di 16, but yes. Yeah, yeah. Alright. So, mi a run go inna kitchen and yuh deh so till mi come back from. Yeah, yuh can keep yuh box too. Mi nuh bother want di box. Phone. Yeah, but just in case, keep yuh box. Alright, mi a come. Wonder if mi shoulda wake up one Bev before mi go. Mi go wake up her. But, yeah. Nah, mi should, mek mi wake up Bev, 'cause a matter of fact, mi nah really worry about food or nothing, but at least can get something pon di road fi eat. Go wake up Bev. Why yuh fi give Biba phone and yuh nuh tell mi about it? Bev, mi never think seh a nothing weh mi really did haffi really tell yuh, seh mi a give her a phone. Really? So yuh just buy a phone and decide just go give her a phone and seh to mi seh, baby, yuh know seh mi buy Biba one phone and mi go give her it fi her. Bev, mi nuh think it woulda be a big deal. Yuh really haffi start wid this inna di morning and today a Sunday, yuh know? Yuh really haffi start like this again? It nuh mek a difference if today a Sunday or today a Monday. Yuh cuss too much, man. Yuh cuss too much. What difference it mek? Bev, yuh cuss too much, man. Yuh cuss too much. And dat a di problem wid yuh. Yuh cuss too much. Hmm? Yuh nuh do things right. Bev, yuh haffi understand, yuh know, a modern time wi live inna, yuh know. So what modern time haffi do wid it? Yes, she need a phone. She should have a phone from she a 9. Mi nuh seh she don't need, mi nuh seh she nuh want a phone, yuh know. She nuh have phone from dem a 9. Of course. Nobody give phone from dem a 9. Yuh haffi understand. Yuh act like yuh nuh sense, so yuh can't give phone from dem a 9. But hear mi a seh now, see? Hear mi a seh. What? Yuh buy di phone, seh to mi seh yuh know seh mi buy one phone fi Biba. Yeah, mi understand dat, but eventually yuh woulda find out, so mi nuh think it shoulda be a big deal. Eventually mi woulda find out. A nuh nothing. So mi find out from Biba. A nuh nothing a hide wi a hide. A hide, a hide, a hide, a hide. Yuh give mi much deal and yuh nuh tell mi, so a hide. Yuh nuh see her wid di phone, so mi nuh think it was a big deal. Yuh nuh see her wid di phone until him tell mi seh him buy him phone. So yuh hide di phone and she hide di phone. No, mi nuh think a hide. Mi just think it just overlook and wi just never just tell yuh. So a nuh no big deal. Yuh shoulda happy seh she get a phone. At least yuh know seh if anything and she out a road, she can call and seh dis or seh dat. Yuh understand? So yuh shouldn't mek a big deal over it. It's just a phone. I am not making a big deal that she have a phone. Mi a seh yuh buy di phone and yuh nuh tell mi seh yuh buy di phone, and dat mi a seh. Alright, Bev, mi sorry seh mi never tell yuh seh mi a give Eva a phone. A matter of fact, mi can just tek back di phone from her if a dat yuh want. Mi never seh fi tek back di phone from her either. Morning. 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 So, mommy, what happen? How yuh nights fa? Yeah, because mi buy yuh di phone and yuh go tell Bev seh mi buy yuh a phone and she start one big argument over it. Fi what? Over my phone. Yes, ma'am. Yuh know seh mek him. Wi a create problem. A yuh mek him behave so. A what happen? Daddy buy mi a phone. Eva, relax yuhself, man. Wi buy yuh phone. Stop rubbing dat, rubbing in yuh mother face. Yuh know seh dem share pickney food pon ground, so she fi know child space. Yuh know dat? She do what? Yuh know, if yuh have child space, yuh know child space. Share pickney food pon ground. Yes, share pickney food different. Mommy, everything yuh mek bother yuh. Wah, daddy buy mi a phone and wah? And dat a fi yuh problem now. Yuh loud. Mi nah talk to yuh. Yuh see speaker? Yuh see mi a talk bout? It come like di phone mek him have di attitude. No phone and have attitude. Fi God seh, mi a 16 now. Wah yuh think seh? Eva, 16 nuh mean seh yuh a adult, yuh know. It just mean seh, mi nuh even waan talk weh it mean, but 16 nuh mean nothing. Watch, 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 watch. Yo! Yuh see weh mi a talk bout? Unu see mi charger? Mi lef mi charger in deh. Before yuh do things, yuh must always discuss it first before yuh do. Yuh nuh run ahead. But mi have problem with everything too much. My charger. And that's what mi a seh. Babe, mi sorry, mi sorry, mi sorry. Just mek it gwaan. Mi sorry. Yuh haffi gwaan, yuh done gone bed already, so it too early fi dat. Mi have work fi go, and mi nuh really waan fi go a work stress out, but over one simple likkle fool fool phone. Over mi phone. Fi share and part money get one phone, don't daddy? Man, if yuh fi name off yuh ears still. Mi nah argue or anything, yuh know, but yo, mi a bathe and get ready and see if mi can go pon di road go mek one likkle money. Today a Sunday and di road a go kinda slow, but at least mi can mek one likkle change. Wah, wah ice cream? Yuh know wah, yuh want too much, yuh get phone already. Just relax wid yuh phone and stop rubbing in yuh mother face. A wah, mommy? Easy yuhself, no man. Kill up yuhself over yuh phone. What a call mi have credit. Mommy, yuh pass press play, peep, peep, talk bout now. A one thing yuh boom mi, yuh know. Yuh just boom mi. So, anyways. Yuh want a call? Mi nuh want a call off yuh phone. Mi have mi phone. Anyways, wah gwaan wid yuh, Shauna? Hello! Mi a talk to yuh. Put down di piece a phone. Wah gwaan wid yuh, Shauna? Him mother seh him mussi nah go get fi come because him have some things fi deal wid a yard, so whatever. Wah him have fi deal wid a yard? No, no, mommy, memba seh a pickney, everybody have things fi do a di yard, yuh know. Him mother seh him just cyaan mek it dis week, so mi seh, alright then. So mi have him phone now, mi can just call and check pon him and see when him a go come, so mi can turn, but him mother seh him cyaan lef, wah wi a go do? Alright then. Yeah, bother. Wow. Yeah, mi deh yah, but mi nah come pon di shop, yuh know. But a gwaan, gwaan, like, him a send mi out fi di day, but mi just deh yah a gwaan. months. How much kick in and a man start fi wonder. Breast dem getting firm and the body getting strong. Yuh can't come out like that, so. Mi nuh like how yuh a gwaan, yuh know. Call and a cuss pon phone and seh mi fi a delete yuh number, seh mi can't do that. Pon WhatsApp, can't send no picture yuh. But mi a go try see if mi can come down pon di road, see yuh. But yuh can no video call, yuh a rush it in so. Yes. Mi mother gwaan too much, man, mi just stay wid him and just. Hey, man, yuh a go get one bad name. Mi like it, yuh know. Yeah. So yuh can gwaan so. No, because him deh round a room, but yuh lie down deh and all that, yuh know. See, yuh a talk so tough. Yuh think yuh a bad man? Mi a try come down by di road. Mi a go try. So di time early, a just 1 o'clock, yuh know, by about 2 o'clock. Mi just try, mi a rush di things. Mi nuh like how yuh a bad mi up for yuh. Biba! Yes, mommy! How mek yuh a jump so? A doze mi a doze. Anyways, yuh run up pon phone, di panty fi spread out. Yuh can have it thrown inna di bathroom, so. I put it pon di line fi mek it get sun. Tek up here. Sleep, mi a sleep. Sleep, yuh a sleep. Tek up yuh panty out a di couch and go put it pon di line. Alright. Yeah, wah gwaan now, now? Wah happen now, sir? Wah happen? She have di panty, she tek off di panty, wash out di panty and leave di panty inna di bath. She nuh spread it out. Well, we nuh haffi deal wid dat, yuh know. A woman business dat, yuh know. Wah yuh mean seh a woman business dat? Yeah, mi nuh waan get involved, yuh know. But yuh a like typically di man a di yard, so wah purpose yuh seh if yuh can't talk bout something? Bev, like, yuh and she, a yuh daughter, yuh and she haffi discuss di panty ting. Mi nuh waan fi get involved inna dat. Dat a woman business dat, and a man business dat. Yuh understand? So unu deal wid dat. Mi a go go a work. So yuh can't tell her seh fi tek up di panty, go spread out di panty pon di wire? Bev, mi nuh waan fi haffi deal wid certain likkle tings like a dem deh. Yuh and she discuss dat. Yuh understand? A nuh fi mi business dat, a panty business. Mi nuh waan get involved. Unu deal wid dat. Likkle more, mi haffi go pon di road go mek some money. Today a Sunday. And mi haffi try see if mi can ketch couple a likkle church people dem before di day done. Fi try mek one likkle change. Fi mek up di money. Everyting yuh have excuse, so dat's why mi bad time so. Later, later. It wanna discuss dat. Tek up di panty, tek up di panty. Later, later. If anyting, when mi come home, later. Go and spread out di panty. Wah go do weh yuh a do now, mi a come, mi a come. Go and out di panty, mek it dry, and spread out it properly. Zeen? Alright. Salsa bwoy must a hear and a woman come to mi bout jazz business. Mi can't. Nah, yuh know panty. This house, it nuh have no food, yuh know. It nice. What? Di living room big too. Tek yuh time. Nuh push it so hard, mi catch it. Yuh can't catch it? Yuh want it? Leave it, leave it. It hot. It hot, yuh know. Watch out. Panty. No, mi give yuh. Mi give yuh. I give yuh. No, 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 nice. We have one gun here. One gun this. Eva! Eva! Wah mek yuh have di TV so loud? Hold on. Hold on. Hold on. Hold it. Idiot! A yuh fi gi mi gun? No, give this, mek him use this, and we use this time. What is this every time yuh put? What is that? You're an idiot, yuh know. Why yuh a go on like shit? Yuh better be weird. Come here. A what kind a idiot clothes dem yuh get fi come pon robbery? No pocket nuh deh pon it. Weh money deh? Bwoy, mi a hungry too, yuh know. Mi hungry too. Mi hungry too, yuh know. Yeah, but pack up dem yah, so we can get dem. Idiot, weh yuh fi put one pon one? Oh! Yuh haffi have one first and then yuh pack up di other one. Wait, yuh nuh move it up. So, no, yuh haffi put it deh so. And then, idiot, mi tell yuh fi put it deh so. And yuh move dat one deh from deh so. Yeah, idiot, yuh know. Jesus. Hello, yuh a tek up too much space. Sit down. Stay so. A di phone him a hide. Ah, phone pretty. Oh, yuh lef him wid di gun, yeah? Tek di gun from him. Ah! Jesus Christ. Hush. Mi foot dirty now. It dirty? It, mi a wash it yah. A how dem inna house a fi dem foot so dirty? Mi nuh know. on, hold on. Yuh go inna di kitchen. See if yuh find nothing. Yeah, 'cause mi hungry, yuh know. Mi try turn on di TV. Nice one. Idiot, go inna di kitchen. Don't worry. Miss, sit down. Mi a go. Yuh a tell mi fi stand up for? Weh yuh come for? Weh yuh want? Yuh husband tell mi bout di money, but anyway, I want to watch out for again. Dem nuh have no salt round deh. Nice, salt. Sugar round deh, yuh know. Eh, weh yuh tek off a one skinny? A pineapple juice. Skinny? Yuh tek off a one. Oh! Guys, how mi fi drink? Oh, so wi haffi tek off di mask fi eat? Yeah. Mi nuh like dat, yuh know, it mek mi face sweaty. A nuff time wi think bout di last one too. Yeah, yeah. Dem a go see mi face. So weh wi a go now? Mi nuh know, mi hungry. Gi mi piece a bread. Mi did have piece already. Nice one. Mi a go inna di kitchen. Yuh beg too much, yuh cyaan share. Keep eye pon dem, yuh know. Eat some. Mi seh fi eat some. I want to find out if wi have a gun. Eat some. Oh, di phone a ring. Hello? Yes. This is Doctor Strange speaking. Oh, I'm on the phone. Shut up. Idiot. Idiot, shut up. A who yuh a call idiot? Yes. I'm on the phone. Shut up, you idiot. Yuh nuh see mi a drink drink? Stop di noise. Yes. How are you doing? Yeah. Weh yuh money? Idiot, mi nuh talk about fi di money. Oh! Hold this. Hold this. Don't answer it, yuh know. If nobody call mi, don't answer it. See money yah. No, no money nuh in deh, idiot. A bare paper dem have it deh. Watch out. Yuh find it? Yeah, man, see money yah. Wait, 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 wait. Yuh find it? Yeah, idiot, yuh. A money dat. Yuh fool. A soon tek it just dash fi yuh. Yuh too idiot fool. Let mi tell yuh weh yuh. Tell him fi call. Weh di man weh drive di car? Gilbert, di taxi boy, seh him have di money and hide it. Yeah. Yeah, him seh him have nuff money. How much money him did seh? Mi nuh remember, yuh remember? $2. Yeah. $2. Yeah, yeah, wi can thief $2. $200. $200. Yeah, but no, mi nuh think so. But look inna di room, mi a look round yah so. So, mi a juice in face. Gi mi some. Mi thirsty. Wah wi fi do wid di paper dem? Mi get di paper dem. In case. Mi a look inna kitchen here. Mi a look inna room. Yuh a idiot. Mi a tek time fi yuh go and look. Yuh find it? No, sir. Mi nuh find it either. Oh! Yuh see di money, man? Mi soon come. Yuh soon find it? Yeah, yeah, mi soon find it. Yuh soon find it, yuh know. 200, 200. Hurry, hurry, hurry. Hormones, hormones kick in and her mind start fi wonder. Breast dem getting firm and the body getting stronger. She want fi go a road, nuh want fi stay pon the veranda. Daddy.